Ini aku ingat, ini enak banget tuh, gue ngepromoin. Ini namanya Light and Bite dari Circle K. Jadi harus beli ya guys. Gue nggak boleh. Gue pengen banget yang ini. Jadi beli masa? Enggak. Jangan mau. Kalian mau beli apa ini? Mau beli rumah. Aduh, Itu cobain tuh. iya. Emang orang rumah ini ya. Lu mau ini apa ini? Yang mana aja. Ini aku Ini aja Lotus aja. Gak usah ikut patungan enggak. Iya, Itu apa bro? Ini potong mati. potong 4 ya? Bisa. Ini potong 4 ya guys. Harganya cuma 12.000. Mana mu? Mana aja? Iya. Aduh, ini gua. Alah gua kan. Ya, Ya alah. Tidak kalah. kita berempat. Jadi ada Saki-saki. Kita beli ini ya guys. Ini barangnya nggak ada cash. OTM. Kita nggak jadi. sultan tuh gue liatnya. Please Kita nggak siapapun jadi. mengesin. Please siapapun beli itu bayar dong. Gue pengen kencing banget buat tes sekarang di. Kemana tesnya? Kemana? Kalau siapa? Gue nggak ada kopi di mana. Ya gue juga ke Shopee lu dah. Ini aja cash, lo ada cash kan buat? Kita lagi nunggu karena kita pengen pipis berdua ini. Kebetulan banget ya guys. Tolong di sausin sama siapapun orang. Lu doang nggak mau ya? Ya, gue enggak. Sama ini es krim. Aku tidak kemudian ini. Nah itu udah lu beli, jangan boros. Udah makan es krim berapa mu hari ini? Satu tadi. 2 sama ini. Ya 2, 3. Aman. Besar banget. Padahal suara gue dingin. Kalau gue sepilak dia beneran. Gue beliin juga. Kenapa? Murah es krimnya soalnya. Ngambil setengah ya gue, setengah ya setengah. Oh ini yang tadi, berarti yang tadi. Ini 9.000. Bener harganya? Coba lihat tuh, ke siapa tuh bayarnya? Ke Putri. Ya bener aja. Udah sih. Berapa Put? Ih punya gue ya. Itu. Put ini berapa Put?